Agaseke k'amakuru mu Karere ngapfunduriwe muri Kenya. Perezida William Ruto yamaganye David Maraga ari perezida w'urukiko rw'ikirenga usigaye avuga ko igihugu cyahindutse umwirare kandi kiyoboye. Yavuze ko ari amakabyo nkuru Kenya kiri igihugu cy'igihangange kandi gihagaze neza ahantu hose haba mu mitegekere no mu bukungu. Mu ntangiriro z'iki cyumweru David Maraga ushaka kwiyamamariza ku mwanya wa perezida muri Kenya yabwiye abanyamakuru ko atari impungenge n'icyerekezo cy'igihugu kuko yaba mu mitegekere nta kirimo n'ubukungu bwakubise inda hasi. Uyu munyapolitiki yavuze ko akurikije icyerekezo cy'igihugu afite impungenge ko abanyakenya bazaba impehe kuko igihugu cyabaye akajagari kubera kutagira imiyoborere. Mu mvugo inini itaburanije gugushe ku izina ry'uvugwa, Perezida William Ruto yumvikana avuga ati mperutse ko umuntu ushaje wakoreye igihugu imyaka nka 40 cyangwa se 50 uri gushaka kuba perezida wa Kenya avuga ko igihugu cyapfuye nta buyobozi gifite. Ubwo imyaka 40 cyangwa se 50 bamaze mu buyobozi wayimaze mu gihugu kitariho kiyoboye none urashaka kuba perezida w'igihugu cyapfapfanye. Uko niko umukuru w'igihugu abaza. Perezida Ruto yavuze ko atumva ukuntu umuntu udafitiye icyizere igihugu yifuza kukibera perezida. Abazi umusaza Maraga ati ni gute wumva wategeka igihugu utagirira icyizere? William Ruto yavuze ko igihugu abereye perezida gihagaze neza, washaka kwibona yabibona nk'uko ubukungu buhagaze neza abona ko igihugu cyapfuye ngo ari babanga mwabo. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa, abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika. Manzi leta ya Kongo Kinshasa yatangaje ko igiye gukora ibishoboka byose kugira ngo igarure amahoro n'umutekano urambye mu burasirazuba bwa Kongo hagendewe ku masezerano yemerejwe n'umutwe w'Iventura binyuze ku buhuza bwa Karere. Byagarutsweho na Minisitiri w'Umutekano wa Kongo Jacques Shabane mu kiganiro itangazamakuru cyari cyitabiriwe kandi n'uvugizi wa leta ya Kongo Patrick Muyaya. Yameje ko leta yabo yemeje amahoro. Abo bategetsi bombi bashimangiye ko leta yemeje gushyira mu bikorwa ibyasinyiye mu biganiro by'idoha hagati yawe n'umutwe w'Iventura urwanya ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa. Minisitiri Jacques Shabane yavuze ko intambwe yerekana impinduka igana ku masezerano y'amahoro aho biteganyijwe ko zashyirwaho umukono burundu mu byumweru 3 biri imbere. Yavuze kandi ko mu biganiro by'idoha bemeje guhagarika imirwano hagati y'impande zombi, kurengera abasivile no gucyura impunzi zitandukanye zimaze igihe mu buhungiro. Ku ruhande rwa Minisitiri w'itumanaho wa Kongo usanzwe n'umuvugizi wa leta Patrick Muyaya yavuze ko amahoro ari kimwe mu byifuzo bya perezida wa Kongo nk'uko yifuza kubungabunga ubusugire bw'igihugu ndetse n'ubw'akarere kose muri rusange. Ibiganiro by'idoha byaje bikurikira ibindi byabereye muri Amerika aho byahuzaga u Rwanda na Kongo Kinshasa mu rwego rwo kugira ngo bakemure amakimbirane y'intambara imaze iminsi muri burasirazuba bwa Kongo mu mahoro. Leta ya Kongo ihamagarira abafatanyabikorwa bayo bose baba mu gihugu ndetse no mu mahanga gushyigikira gahunda nshya y'amahoro, ikanizeza ko imaze kugerwaho bizayifasha kurangiza iyi ntambara imaze igihe kinini muri burasirazuba bwa Kongo. Hagati y'u Iventura ryavuze ko ryahagaritse igitero imitwe yitwaje nk'abayobozi ntihagarikiwe n'ubutegetsi bwa Kongo yagabye mu burengerazuba bw'umujyi wa Goma mu ijoro rya tariki ya 21 rikira 22 abarwanyi b'abazarendo bikekwa ko baturutse muri pariki ya Virunga bagabye igitero mu gace ka Rugunga ndetse no muri groupement ya Rusayo. Muri iryo joro humvikanye urusaku rw'amasasu rwamaze amasaha agera kuri 3 ubwo Iventura yashakishaga abarwanyi b'abazarendo bashaka guhungabanya umutekano w'Igoma. Abatuye mu tundi duce tw'uyu mujyi turimo Ndosho na Keshuro bumvaga urusaku rw'amasasu barafite ubwoba ko iki gitero gishobora kubageraho, ariko muri iryo joro Iventura yashoboye gusubiza inyuma abarwanyi b'abazarendo bose. Iventura igenzura Goma kuva muri Mutarama uyu mwaka. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru yashyizweho n'ihuriro. Manzi w'iri tariki ya 22 Nyakanga yatangaje ko abarwanyi babo bakomeje gusenya ibintu byose bishobora guhungabanya umutekano w'uyu mujyi. Manzi asobanura ko ubwo Iventura afataga umujyi wa Goma ingabo byari bihanganye zahishe mu baturage imbunda, amasasu, amabombe n'ibindi bishobora kwica, kandi ko umunsi ku wundi ihuriro bitahura. Amakuru aturuka imeze muri Kivu y'Amajyaruguru yavuze ko Iventura yigaruye utundi duce dushya two muri teritwari nyuma yo kutwirukana mu ry'ingabo za leta ya Kongo. Uduce Iventura yigaruye kuwa kabiri turimo Ruke na Gatobotobo muri groupement y'amaboko ya mbere muri teritwari ya Masisi ni nyuma yo kutwirukana mu mitwe ya Nyatura irimo yo leta ya Kongo yise Wazalendo nk'uko amakuru atangwa n'abatware muri Masisi abyemeza. Ane makuru yavuze ko usibye turiya duce Iventura yigaruriye, urusaku rw'imbunda ziremereye n'izoroheje rwanumvikanye muri groupement za Waruwa Yungu ndetse na Waruwa Yuroba zirere muri teritwari ya Warikare. Ibitangazamakuru bya Kongo kandi byavuze ko Iventura byibura imaze iminsi 3 irwana n'ingabo za leta ku mirongo y'urugamba myinshi muri teritwari za Masisi na Rucuru. Umuvugizi wa Iventura Lawrence Kanyuka icyakora yirutse gutangaza ko leta ya Kinshasa ikomeje kwica ibyo bumvikanye mu byayishinja, akaba harimo ko bikomeje kurunda ingabo mu bice bitandukanye. Naho abaturage mu gace gacukurwamo zaho mu burasirazuba bwa Kongo Kinshasa bakomeje gukoresha ibiganza gusa hamwe n'ibikoresho biciriritse mu kugerageza gutabara abacukuzi baheze mu kirombe. Abantu 6 bakuyemo ari bazima, umwe yakomeretse cyane. Kuva icyo kirombe kiromera gihirimye mu masaha mu gitondo cyo ku cyumweru nk'uko umunyamakuru waho Ashuza Baraka yabwiye itangazamakuru BBC. Hari amakuru avuguruzanya ku mubare w'abapfuye. Umuturage umwe yavuze ko imirambo 12 yakuwemo, ariko Baraka yavuze ko nta mirambo yakuwemo. Umubare wawe y'urengero ntuzwi kugeza ubu. Ako gace ko mu ntara Kivu y'Amajyepfo kagenzurwa n'inyekema za Iventura kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka ubwo zafataga ibice byinshi byo mu burasirazuba bwa Kongo bukungahaye ku mabuye y'agaciro. Iventura akanyamakuru avuga ko abantu babarirwa mu magana baheze mu kirombe. Agace ka Romera kihutiyemo n'abantu benshi bashakisha zabo kuva mu mpera z'umwaka ushize ubwo
zahabu yavumurwaga mu misozi iri hafi y'icyari gisanzwe ari icyaro gituje nk'uko bitangazwa n'umuryango w'abaganga batagira umupaka MSF. Abantu barirwa mu bihumbi bageze muri icyo cyaro bizeye kuhakura amafaranga nk'abanyabiraka cyangwa se abacukuzi gakondo, bahindura ku gace kajagari kagizwe n'ibirombe naho kwikinga by'igihe gito nk'uko MSF yabivuze mu itangazo yasohoye mu kwezi gushize. Kwiyaduka rikiza cyakurira muri ako gace. Amakuru yavuze ko urukurikirane rw'inkangu rwazitse 15 muri ibyo birombe nta nteguza. Ibikorwa by'ubutabazi byagabanyije umurego uko imyanda n'amabuye manini bikomeje kuzibira kwinjiramo. Umunyamakuru Baraka yabwiye ikitangazamakuru ibura ry'ibikoresho bikwiye ryakumyemo gukora amagerageza yo gusubiza ibintu mu buryo. Abarokotse bamubwiye ko abacukuzi benshi bagiheze mu kirombe. Umucukuzi umwe yavuze ati dukomeje gucukura guhera mu ijoro ryo ku cyumweru ariko nta mirambo twari twakuramo turananiwe cyane. Abategetsi b'Ventura basuye aho byabereye ndetse bategetse ko ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bihagarara mu bice bimwe by'aho hantu. Ibirombe bibarirwa muri za 40 byo muri kano karere ka Kongo bigemurira amabuye y'agaciro y'ingenzi cyane inganda zo ku isi zikora ibikoresho by'ikoranabuhanga bya electronique. Byinshi muri ibyo birombe ntibigenzurwa neza ndetse ingamba z'umutekano ntizikurikizwa. Aka karere kanamaze imyaka ibarirwa muri za 40 kibasiwe n'intambara, mu gihe imitwe y'inyeshyamba inyuranye hamwe na leta barwanira kuhagenzura. Ventura yafashe ibice byinshi mu ntangiriro z'uyu mwaka birimo n'umujyi wa Goma mu murwa mukuru Kivu Amajyepfo. Nasimukiye muri Uganda, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Banditswe komisiyo ishinzwe ubwo bya leta mu nteko ishinga amategeko muri Uganda yamagaje minisitiri w'ingabo muri iki gihugu ngo asobanure ibijyanye n'umwenda wa miliyari 29 z'amashiringi arenga miliyari 11 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi minisiteri ibereyemo ikigo cy'ubwikorezi bwo mu kirere Uganda Cargo Corporation. Raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta muri Uganda ku bikorwa byakozwe hagati y'ukuza kwa 23 na 24 igaragaza ko umwenda ukomoka ku kiguzi cy'ingendo icyo kigo cyatwayemo abasirikare ba Uganda muri Somalia mu butumwa bwo kubungabunga amahoro. Icyemezo cyo guhamagaza minisitiri w'ingabo Jacob Maxson Ubote cyafashwe na perezida w'ikomisiyo y'imidari Rubega Segona nyuma yo kubona ko icyo kigo gikomeje kugwa mu bihombo. Muri rusange icyo kigo cy'ubwikorezi cyishyuza ibigo bya leta muri Uganda arenga miliyari 38 z'amashiringi. Guhamagaza minisitiri Ubote bijemo ko minisiteri y'ingabo muri Uganda muri Mutarama uyu mwaka yari yasabye inteko ishinga amategeko ko icyo kigo gihabwa miliyari 81 z'amashiringi kugira ngo gisohoke mu bibazo kirimo. Imwe mu ndege y'icyo kigo yifashije yagonzwe n'inyoni, indi ihera mu ntambara muri Sudani mu gihe izindi zisigaye zose zishaje. Iyi komisiyo y'amakuru avuga ko yarakajwe no kumva ko mu myaka 7 ishize icyo kigo gihemba abakozi kandi ngo gihemba neza, ariko byagaragaye ko kitakora kuko nta ndege kikigira. Bakibaza ahantu imishahara ijya kandi nta kazi kakozwe. Abadepite basanga Uganda itazapfa iteye imbere mu gihe itagira indege rimwe itwara imizigo iri mu kirere kandi abashinzwe kugenzura bahora bahembwa. Ubu bakaba basabye ko bazagaragaza ishiringi ryose ryasohotse ahantu ryagiye. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikire bundi abanyamakuru bakoze ba burino barandika. Maze ko abaturage n'abayobozi mu Burundi bavuze ko bari mu gihirahiro cy'imitegekere imwe leta yagitega ikizeho politiki y'intara 5 mu gihugu hose. Aba baturage bavuga ko batazi bashakira serivisi kuko namwe mu bategetsi ubona ko batazi ibyo barimo. Imitegekere mike mu Burundi uyavaye intara kuri 18 sigaze 5 gusa. Amakomine yavuye ku 119 ba 42, amasegiteri bita amazone yavuye kuri 39, aba 447 na amaserere bavuga ko rizakorine yavuye ku 1910, aba 337. Ikinyamakuru SOS Media cyavuze ko mwohoza ari abatetsi mu nzego zibanze bicaye batazi icyo gukora. Abaturage nabo ngo babuze uwo babaza. Abahoza ari abatetsi b'amakomine bamwe ngo babuze inshingano bakora, abandi baba muri modoka bakoresha cyane ko na essence babona. Buravuga ko ngo bataye agaciro. Bamwe mu bacuruzi muri Muyinga bavuze ko ari igihombo gikomeye kuba leta iri guhemba abahoza ari abatetsi badakora kuko bamwe nta naho gukorera babahaye. Amakuru yavuze ko benshi basokeretere babasigaranye ubutegetsi ariko bandi ngo nta nabari. Ibiro bikinze abaturage bakurura kabone babuze ubafasha. Nko mu ntara ya Kirundo abaturage barakeka ko bamwe mu bahoza ari abategetsi kubera akavuyo bahindutse barusarura mu nduru hamwe no kwakira utamenya niba byemerewe cyangwa se atabyemerewe. Hari abaturage bavuze ko leta yagitega ikwiye kugira icyo ikora vuba bwangu kuko babuze mu butegetsi bamwe batakiza bukazi ngo bagize ipfunwe kuko batazi niba bazakomezanya imitegekere mishya. Uburyo bushya bw'imitegekere mu Burundi ngo bwari bugamije kwegereza abaturage serivisi birava ko bujishije kandi ko buteje ikibazo kurusha uko bwaje kugikemura. Ikinyamakuru cyavuze ko byo cyabonye mu ntara butanyerera ngo ibiteye inkeke kandi atari umwihariko wayo gusa ngo niko bihagaze mu gihugu hose mu Burundi ngo nakajagari muri politiki y'imitegekere. Hanze bambwira ko zari Perezida wa Amerika Barack Obama yamaganye ibirego ashinjwa na Perezida Donald Trump ko yamugambaniye 2016 mu gihe cyo kwiyamamaza. Yavuze ko ari ukurangaza abantu gusa umutegetsi agamije. Perezida Donald Trump yashinje Barack Obama nawe wigeze gutegeka iki gihugu icyaha cy'ubugambanyi avuga ko yagize uruhare mu kwiba amajwi mu matora. Trump yumvikanye ashinja ubugambanyi Obama n'abandi bayobozi bakuru bakoranye. Mu kiganiro aho itangazamakuru mu biro bya Perezida wa Amerika kuwa kabiri